Sophie Matandana yami, wena ufaka moya wakho phakathi enhliziyweni yami, wawufaka phakathi umunandi. Futhi wena wazi ngiyakucela nale moya wami wanuka kamunandi njenaleli blomo bathi irosi. Please, inhliziyo yami yagquka nemadolo, yakucela, yatandaza ukuthi please, yacela ukuthi yahamba nawe yaya British Empire. Hawu, Benson. Ufuna ugoduka nami? Oscar fumane dali. Wazi Sophie why nifuna kudokuka nawe? Nifuna ukuthi wena wahamba nami wadla imali nishile ibaba yami le British Empire. Igwele mabhanka wonke so phakathi. And futhi wazi sirichi thina kithi kunemankomo futhi kunemankukhu futhi watanda futhi kunale wabona le mambuzi lawa bawahlaba neChristmas wakala wathi me yonke le into ikona wadokuka nami or kanjani? Wathi kuqala ngizakuphendula masifika embhedeni. Utsho mbhedeni? I-good ideas le iza lapha embhedeni. Yeah, Sophie. Yeah. Ha re utlwe, ntate Makubane. O re ke eng bothata, ntate? Cha mnumzane, ngithe ngize kuwe lapha. Njengendoda esesisebenze nayo isikhathi eside. Manje sengithatha isinqumo lapho ukuthi hayi ngiyashiya emsebenzini. Ngibuyalela kithi kwaMaphumulo. O tla tlatsa difomo tsena, ntate. Then ke tla bona, ke tla bua le banna re bone re ke setsetse nkunyana for mofao. Cha hayi, kulungile, ngiyabonga ndoda. Time to go home for good, boss. Give him my back pay. But James, it's not Good Friday yet. You always go for good over Easter holidays. No, boss. Take him, boss Didi. I'm go home. Give me my pay. But James, after all these years, I don't understand. Are you unhappy? Yes. Happy, very happy. Beka imali yami la esandleni. Time to go home for good, boss. Mvukele, ngiwutshintshile umqondo ngoku. Ngiyahamba ndibheke eMthatha apho ndazalelwa khona. Uyava ke? Uyandiva, Mvukele? Ye? Lwana hape. Ntate Mkhize wa hamba, Makubane wa hamba, Chirwali lana witse wa hamba, ya khona. Lwana bana. Ha ke etsalang? Yazi Mvukele, mna ndinaxesha lobe ndihleli apha kule hostel ngesizungu. Amanye amadoda ehambile, oMkhize noMagubane. Ndiyahamba wena nantsika. Yeah. Hello, Boss John. Chawe in person. Boss John, me, I go home to Umtata forever. Yes. Yes. What? 60% increase. Boss John, very good increase. Very good. Thank you. Bye-bye, Boss John. Bye-bye. Mfukeni. Hayi, andisahambi ntanga, andisahambi. Here's your back pay, Sophie. 1,500 rand. This is the saddest day of my life. I'm going to miss you. Don't worry, madam. You'll be okay. Is it safe? Is there life? Ralph, British Empire is a beautiful place. Sophie is going to be okay there. What? British Empire? Oh, Sophie, come and give me a hug. British Empire, pakati. Awumkhize, nawe Magubane ntangam. Andinawo amazwi okuchaza ubuhlungu bentliziyo yam xa ndibona nina nihamba. Kodwa ke indlela yenu izibe ntle, bafundi. Ho bohloko jwang? Ho bohloko jwang ha o siwa ke batswadi? Ho bohloko jwang ha o siwa ke mme le ntate? Ntate Mkhize, o no le mme. O no le mme, ntate Mkhize. Ho bohloko jwang ha o sala o le kgutsana? Tula. Utshilwani madoda, uphi yena umcimbi kawunyovunyovu ngohlobo? Hayi suka, uhambile naye, usayolanda intokazi yakhe, umyemka. Awu zinsizwa, isende indlela insizwa. Awu kodwa senikhumbula madoda, beningxenye yethu. Awu ngalelo hostel leli. Mina bafowethu anginawo amaningi, nisale kahle. Msale insizwa. Next week. Next. Yeah. Ka o thusa ntate? Yeah, passport emergency British Empire. A rena bothata le emergency passport. Ntate a ka utlwa pila. Ko ntse o itse ya ka? Oh, mina niyakithi e British Empire. British Empire. Ntho eno e fedisiwe kgale. Ha e sa le teng. Hey, wena utsho kanjani? Kuti yafera fera kare kare kare. Ayikho lento wayikhuluma. Wazi ukuthi bomzali bami mina phakathi phakathi mangwatsheni wakho. Uthini lo Benson? Hey, wazi wena Sophie, le Mr Mabarani ithi British Empire ayisekho, bayisusile udala udala. Uyagula lo. Oh, fuki moratuwa. Wa tshwane ke sa gole ha re se le wena makhonya mona room 8. Lavi. Achisa. Ha e sale nako yane bontate Mokhize o fumana a dutse mona e kentse morena tje ka poho a ntse a rora mona. Ho ho ho, mo bukeng vula mnyango. Ho ho ho, ya thanga yami. Ho ho ho, ho ho ho, ho ho ho. Che ke o tlotla moratuwa. Jwale Lavi, re kgethe ka morefeng hara tse kaofela. Re kgethe e? Kapa re kgethe ena. Phela re ba le sponsheng kajeno. Re a owna. Nna ke kgethetse ko robala sponsheng. Banna moratuwa, o ka nna kgetha e nngwe le e nngwe eo e ratang. Empa fela, o se ka kgetha tšhingwagadi. Ha se ka tshitshila, se ka letsatsa mo ke le kgwekgwe. Le yana makhubane, au, makhubane, oh, dithoko se ka bo. Di o re kgaba bosiu kaofela, ke a utlwa. Hey, man, drive. Hey, drive. Sala. Au, madoda. Au, Tata Sultan. Au, uJohn. Yebo. Usikhulekile ekhaya, Mkhize, khavazela kaMavo. Oh, Kobos. Tswabe. Wasihlasela ekuseni, nazi isitulo. Yeah. Baphansi. Oh, yebo ndoda. Oh. Oh, siyabonga. Hawu. Uyekobos. Umama ke lo. Udadewethu makansizwa lo. Oh. Sibonele. Eh, Kobos. Umuvule kanje. Hayi Nkosi impela. Nami ngikhumbuza emsizweni bami. Kuseyimina. Hayi. We, bheka umuzi lapho. Kunjani lapho? Lethi inyama mfana. Cha Khabazela, uyabona ngithe ake ngikhiphe nje nami imvunulo yami yomdabu. Awu sengikhathela amabhulukwe manje ukubambe ke isimuku nje ungaphefumuli awu kungena umoya. Hayi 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 hayi. Hayi kunjani impela ngoba. Ah kulungile mfana wami beka phansi. Ah bonkomose. Angazi ukuthi wena ungiphathele ziphi. Ufika nje enkomose wena lapha ubona ngihleli nesalukazi lapha nodadewethu. Itikiti udaba olukhulu kabi la ngiyacabanga impela ukuthi ngizolithini. Ungasithini isicelo senkosi yakho umlomo wathethi manga ungasibekisa. Phela lo daba ngoba manje iyangicela ukuthi hayibo abantu banqunde negoli awukho wena ngifuna ubuyele emuva uyobheka abantu bami njengoba ovele wena ngibeke ukuthi uyinduna yami induna yenkosi. Cha Khabazela, uyazi ukuthi usenkingeni efana neyami. Nami zonke izinsuku ngithola imiyalezo eqhamuka khona le eGoli hostel. Yey kuthi iguli zami ziyakhala impela zikhala umaye maye zithi angibuyi impela. Iyafana lento nkomo sethu. Iyafana. Phosi lindeni nkosi. Ngubani nkomo se ongaphikisa umlomo ongathithi manga ngithi mina cha ngeke ngikwenze lokho. Ngubani mina? Waphela inkosi yami funa ngihloniphe. Nkomo ngithi mina be asiphindele emuva asambe. Hayi, zange ngiyakuvumela Khabazela uqinisile. Asibuyele khona emzini wensizwa. Hayi kunjalo nkomo. Kodwa esidle nayo inyama. Ya. E monna ke nka wena o batla ntse mona gore ga o bone gore ke busy mo. Oh, senivule lava sikhona yenu la. Lalela-ke. Induna ithe manginitshele ukuthi boyfriend, girlfriend, get out. Uzohlala usikhosana la. Bona moena zusa ntho le kere he wena ntona ke wa puta phetho. Uyangazi ukuthi ngubani? Uyangazi? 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 Manto mujweze. Mujweze manto ke masa Ke batla ho bolaya wa. Ke batla ho bolaya. Hey. Manto mpere. Ke le phahlo tsa ka. Nka cold drink. Sikhosi. Sekunjalo. Hayi, hey kwaze kwamnandi ukubuyela ekhaya. Hey mara. Kodwa ziniphi zona insizwa ezithwathisa impahla? Hey, kodwa. Hey, sesifikile. Yini? Chatabane nilenzako endlini amapha. Ini? Indlu yakho le? Khana nizwa na? Udakiwe.